tong pappalecea mae ri Karaenga, anu siratang memang tong. Ka punna lanicalla Karaenga, jole memammi. Biasa kukana, "Wei, punna tauja nicalla, antamaja ri akkala. Mingka punna Karaenga nicalla, nutantama ri akkala." Punna tau nicalla, kan tu taua nia' mantoja callanna, Pak. Betul tidak? Mingka punna Karaenga lanicalla, apa lanucallangi, natena kakurangang. Intu punna nia' tau nicalla nalarro, mate boko larroa kataja boko Karaeng. Nicallako tu kapang kakodalakko. Tarusubangngiji tonji paleke ko kabajikko sih. Kaka mamantonji tu kan punna nikana rupa tau jaki makhluk, punna tama seng bajika, na paleki seng tau. Ka punna tama seng kodalaka, na callaki seng tau. Makanya nicallaki sipaleki punna tau jaki biasa-biasa. Tea mako rannu dudu nipalece, tea tomako larro dudu punna nicallako. Mingka Karaenga apa lanucallangi? Adakah sedikit pun kekurangan Allah kepada hambanya? Tidak. Persoalan rezeki saja, tena mantong callanna ia batena pake. Pammati baji'na Allata'ala batena pake dalle, kabusuki ri lino nasare ngaseng dalle. Walaupun tena nassangkamma-kamma jaina, Pak, tapi semua yang dikasih Allah pasti cukup. Ya kan? Betul. Nampa tena nammile-mile ia Karaenga, angkana injo rajinga Juma' sare dalle, injo tenaya Juma' teako sare dalle. Tenaja. Tena nanakana Karaenga, anne karajinga sambayang ia sare dalle, anne kuttu sambayang teako sare dalle. Nasare ngasengi mae dalle Karaenga ia, tau baji', tau kodala', tau kumbara. Nasare ngaseng. Itulah Allah. Itulah Allah. Jari punna nia' tau callai te, makanya tau bambala' takkulle nacalla Karaeng. Apalagi tu baji' memang jaki. Iya kan? Karena kabusuki nasare dalle, Pak. Sisale punna rupa tau tena sare-sare, pasti punna sareki katte tena nakabusu nisare. Antamaki lagi caleg na tena tu nakabusu nisare, tau ji dulu. Na nisseng memammo kana pulucurna taua, alamma' pole lakusare. Iamintu nene' tommo tu palece, nene' tommo callako, kan nusare napalece, tena nusare pasti nacallako. Betul tidak? Betul. Jadi apa nanikalarroang punna nia' ancallaki, apa tong nanibanggakan punna nia' ampaleceki. Tapi Karaeng Allata'ala luar biasa, Pak. Tena mantong loanna lanicallaya, karena punna bicara baji'ki luar biasa Karaeng Allata'ala. Passarena ri katte ngaseng, ka'de' baya'-bayarrang biasa kukana, tidak ada manusia yang mampu membayar pemberian Allah. Seandainya manusia itu sadar. Karena Allah tidak pernah memberikan kepada hambanya itu setengah-setengah. Semua yang Allah berikan kepada hambanya, yang terbaik untuk hambanya. Makanya biasa kukana, ka'de' nasuro bayara' Karaenga passarena injo, sallo ngaseng maki a'bangkuru'. Sessaki ri pabbayaraka. Ka'de' anu lammoro. Ka punna nirekeng-rekeng ballinna ka, la ilaha illallah. Apa lanipake bayara'? Orang terkaya sekalipun di dunia punna nasuro bayara' passarena Karaenga, tenaja nasallo jai doe'na nabangkuru', Pak. Apalagi punna tau susa memang ja punna nisuro bayara', ai. Remona jaga. Karena ngapa? Itu anu lammoro. Anne nipake tallasa' ri tompona lino, ujung kaki sampai ujung rambu anne, tena tu palsu. Annissemmo punna Cina lagi palu, punna asli naga'jala'. Betul tidak? Iya. Iya, pada ngapa lammoro buatan Cina punna palsu. Mingka punna aslina pasti ka'jalaki. Pare' Cina lagi punna aslina ka'jala, apalagi pare'na Karaenga asli ngaseng. Tena tu palsu paressami. Punna nia' antu mae mallaki anjing palsu, iya tau tu sare. Ada suruh sampai aslina. Mingka beda mintu rasanya punna palsu siagang asli. Bedai. Punna kanjing asli, tahang banting, tahang air, tahang panas. Bellesang. Mingka punna kanjing palsu, kamateang gitu. Pake lampa nyori lohoro. Nampa celawang doka-doka. Andatto punna motere' punna ninja kanjinnu. Ka pasti nuludu sama'nu. Pasongo nuludu na kanjing lainnya. Palsu to. Jadi punna palsu manna niganti ka'jala' pasti lammoroki. Tapi punna asli, coba bayangkan, semua asli. Kamuru asli, tangan asli, tangan, semua asli. Allah tidak kasih kita palsu, Pak. Ya, apa tosseng na sanging banyakmo pole nialleangki nagassing ija pole nia' tau takkaluppa ri Allata'ala. Iaminjo na punna larro Karaenga ri ahera', punna nia' maki ammotere' nassidallekang siratang toi larro ia. Nakana, "Pau ri lino kae, sa'ring passareku nilupake tallasa' nubombolang kamma te bilang." Iya kan? Jadi punna ri ahera' na naremoki te tommo larroi, ka kau ri lino pabali-bali simantong te. Jaji apa gassing suroang kunukuntu kamma. Kamu lagi ampi ballatta punna sambareki nasare gangang dinginna na lamarinnaji mae nasuro angka' nutea na nakana kau tena tumbuk pada balian. Makanya misalnya tak gangang dinginna. Makanya tak kembali yang nanya di lamaria nutea apa cilaka. Itu aja ngamoro-moro pasti kata-kata. Pakai kusare kona. Nutea apa tuh? Apalagi Karaeng kata gangang dingin alleang kimpang. Anu kaja lappasarena na mapaji nasuroangki, teaji pole Karaenga langgappi punna nasuroki nanijama. Ikatte tonji, Pak. Yang penting tandaji karena pilangngeri. Wassele'na motere'ji ri katte, Pak. Allah tidak ambil keuntungan sedikit pun dari apa yang kita lakukan. Cuma Allah Maha Mengetahui, pilangngeri mapatia. Injo. Jari ini passawallanna panggaukanta, ikatte tonji langgappa. Arenji bawang yang penting karena pilangngeriki. Makanya itulah sampai saya katakan, di balik ucapan alhamdulillah mange ri Karaeng ini pappalejeta, insya Allah mudah-mudahan tuli niaki nakamaseangki, nabarakkakiki, nakinia' baji' linota, angusahai akhiratta. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Salawat ri Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baji' tongi punna sama-sama ki rung appasa'bi ri Nabita. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Salawat itu ibarat tuppang. Punna papekang, eppang. Tuppang apa ini salawat? Tuppangnya berkah. Punna papekang eppanna untu' ammantung juku', maka katte anne punna salawat eppanna anggappaya barakka'. Dari dulu sampai sekarang, sesungguhnya orang yang sungguh-sungguh bersalawat kepada Nabi, pasti akan Allah berikan berkah dalam hidupnya. Cuma karena ri kamma-kammaya anne pacapa' maki, nakukana anjo pacapa' maki, ka tena maki ngapa sakkamma-kamma ni bisi-bisimilla mae sala-salawa' punna nia' nanijama. Akhirnya anjo jama-jamatta Tenaja nakukana tena nabbarakka', mingka gassing tonji paboyai kana ngapa nakamma najama-jama. Padahal canggihmi. Kemarin di Palleko saya katakan, karena kan penyalur pupuk di Motera. Saya ambil contoh. Saya katakan begini, riolo injo, tenaja nacanggi pupuka, tena nacanggi racunga. Lamunganga tea tonji anu canggi, karena tena riolo na terlibat dudu injo menteri pertanian. Punna na'lamung-lamung tau toaya. Iya kan? Tenaja na terlibat dudu dinas pertanian punna na'lamungi tau ase riolo. Massing katte tonji tu kampong. Tapi angngapa injo riolo punna nipikkiri lamunganna teaji lamungang terbaik, racun teai racun canggih, pupu teai pupu pore, tapi asea riolo assang tinggi batang. Riolo. Angngapa kamma-kamma anne punna nicini', ikattemi paling pore nikana lamunganta, kanu lulusang tes dari Dinas Pertanian. Anu le'ba'mo niteliti, ka nia'mi lamungang paling pore. Panaummi racung paling porea, pupuka. Tapi ternyata gassing tau dattulu a'lamung, dattulu gangngang kuase'na. Iya. Bahkan terkadang sekarang banyak yang gagal panen, padahal canggih. Apa yang hilang? Ka punna nipikkiri canggih, ka siratamo pore ka canggih. Pupukna canggih, racunna canggih, harusna sukses ini pertanian. Itulah karena kita lupa bahwa di atas kehebatan pupuk, di atas kehebatan racun masih ada kehebatan Allah. Iya kan? Anne nenetta riolo batena namake racung kamma, racung kamma-kamma, tapi alhamdulillah. Lalu apa yang diandalkan orang tua dulu? Berkah. Barakka', Pak. Ka riolo taua manna lamae jamera lessoro, nia' tongi nipare' tau toa tasse're kampong riolo. Manna pammelangkang lessorotta mange ri tau toaya ri kotana, Bapak. Eroka mela lessoro. Tanggala siapa mela, allo apa? Yo. Teaji injo Karaeng Allata'ala ri bapaka nimangeia. Mingka tau gappa tong barakka' battu ri Karaenga karena eroki pilajara'. Tekamma batena pilajara', apaka sikolai Pak Ustaz, tena namae ri sikolaya mempo ia nanggappa ilmu. Tapi naperhatikangi setiap tahun apa kaya. Iaminjo jari ilmu. Jari le'ba'mi antu akka'dang-ka'dang kamma sampe nakanamo, "Iya, mela mako lessoro allonna anua, Na'." Sikamma minjo umuru'na palette'mi. Nasalami injo pammanraki. Ka le'ba'mi injo ka'dang-ka'dang nau'rangi, kana 3 taummi inni bulang sikamma injo pammanrakia. Itu orang tua dulu, Pak, teai itu tahayul, teai ilmu sala-salang, anu, penelitian tonjo, teai riset ala kamma ri akademis ke risetna. Tapi dia riset melalui pengalaman. Nakana nasalami injo pammanraki, nakkana sitaung antu bulang sikamma injo nammumbo olo anninti. Begitu orang tua dulu, Pak. Pangngamaseangi nataya. Ero'mi nunnu, Na', punna tau ngamaseang Karaenga kalianna pia, nasalami tu pammanraki. Seperti itu ji dulu, tena nikana racung pore, pupuk pore. Tapi memang tau toa riolo gappa barakka' karena tena maraeng kebiasaanna ia, angngu'rangi ri Karaenga, pasa'bi ri Nabia. Ia metonna pangngajarra. Nakke lagi nanapasangki, tena, teko takkaluppa ri Karaenga, pasa'-pasa'biko ri Nabia. Tomminjo, pappasang-pasanna injo riolo injo tau nikanaya profesor ri jamanna. Kan tea profesor na riolo panrita. Anreni injo panrita? Ri Lekkese. Tenamo panrita, profesor mami ia. Tena tong profesor. Tena poi panrita, tena sikali tentu apa-apa. Iya kan, kan riolo tena profesor, mingka nia' panrita. Ya, Ustaz. Hah? Ya, Ustaz. Ai, ka punna ustaz, ka teai bidanna injo. Punna ustaz ka mamae gurungku injo iya, punna nakana surah siapa, ya siapa antamai kammae, natimbang tong iya. Mingka punna nikuta'nang kana bulang siapa nammumba biawasaka. Iya, kan nganre toro annitte, pusing nakanre. Iya. Karena pada itu biawasaka bulang annitte apa? Sesuai pengalaman yang terjadi. Hah, ini memberi ilmu sebenarnya bagi orang yang mau paham. Mingka karena lainnya minjo panritaya, tenamo nia' pilajara ri alamna. Kamana tu aya'-ayaka tena nakurang bawang di guru. Semua ini adalah ayat-ayat yang sebenarnya harus dibaca. Mingka tenamo, riolo nia' nikana panrita, ammaca alam. Kenapa tena nabaca alam panrita riolo? Bella injipi bambang nassemmi, lasarri bambang anne labattuana. Karena injo ana'na untia belle battu ri anronna. Itu ilmu. Anu nibaca injo pate, punna tau sambutan janjang tena tu napahangi karena apa injo hubunganna? Ngapa nabella ana'na untia timbul injo mange? Nipammatei kana mulai bella naung je'ne' anjo na. Kau tia lagi na bella battu ri anronna. Kan seperti itu. Injo, injo, injo. Injo, itu ilmu panrita. Makanya saya katakan dulu panrita itu 11-12 dengan profesor. Karena profesor punya penelitian secara akademis, tapi orang tua yang disebut panrita juga punya penelitian secara pengalaman. pengalaman, sama-sama punya keahlian mengetahui sesuatu yang tidak diketahui orang banyak. Mingka injo tenamo anjo ri kamma-kammaya anne panrita, cuma ikatte kulle ngasengki a'jari panrita anne ri kalenta, yang penting teaki takkaluppa ri Karaenga, tea tongki takkaluppa ri Nabita sebenarnya. Insya Allah. Karaengamo na Nabia tu nikiu'rangi. Apapun ke lagi jama, bismillah tongki, ka kiu'rangi mintu Karaeng. Apapun lagi jama, assalawat tongki, berarti kiu'rangi mintu Nabita. Aparakkaki jama-jamanta, Pak, amalkan saja. Ya kan? Tapi kan kicini' kamma-kamma anne apa yang terjadi? Serba anu mi tau kamma-kamma anne, serba lingu-lingu. Pokokna nia'na nadallekang, le'ba'mi senang panang-anang, apa nakamma anjo? Kau lingu dudu. Kata kau nungalle baji'-baji' pamminung nampa nupakarabulai lingu. Iya toh? Tenamo. Tau toaya lalo punna nijama karupore mentong paru-paruruna. Iya kan? Baji' paruruna. Mingka katte ri kamma-kammaya apa paru? Pokokna nakana, "Eja taupi seng nadoa, joipi seng nicini'." Mingka napataupi, le'ba'pi seng namparanga nakkulle nakamma. Ya apa nakkulle, ka tau lagi nulimuja. Iya. Apa yang dilakukan orang tua dulu yang buru-buru? Tidak pernah ada. Mau makan saja orang tua dulu. Tena nero antama kanre ri bawana, naung ri kallonna, naung ri battanna, punna tena ro nabaji' pangnguranginna ri patanna dalle' siagang bayuanna Allata'ala. Maka manna riolo nenetta anre biasa nikana punna batemi kanrea, padahal tena, memang kebiasaan setiap mau makan baca doa. Ya toh. Kan riolo tau anjo punna nganreki tena antu nakiro angkana le'ba'-le'ba' sa. Beda kamma-kamma anne. Mabaine ciburu gunung, ada mintu. Nampa beda nakana ciburu gunung, mau nganre, le'ba'. Jadi le'ba'-le'ba' si tau nganre kamma-kamma anne. Jadi tena nisseng kaya lampimping doaya. Tena alele. Tena mantong riolo. Riolo, mana pens anggarang talluki kappara' langnganre sekeluarga nia' ngasengki injo mae kabusu cucua anaka. Tetap kenapa tala baine. Mae kinjo ngasule, ngasule tau tong, mae naung punna tena kinjo nene kanrini dalle kamma njo mae, kanrini pammempo anne dalle kamma njo. Punna tena pammempo tong, mae naung jaga-jaga kami naung juku sama. Nia' pinjo punna nia' memang suleka, mulai ngomong itu semangat, nia' dari baik dulu. Begitu saya dulu waktu kecilku. Saya ingat sampai sekarang. Na le'ba' minjo a'doa-doa minjo nenekku. Tena lalo nala anu pole. Cipuru' maki nikatte. Apa kau nikatte anu? Ka tena tonji nala'bu punna nganre biasa kamma jadi. Ka bismillah ji mae pintallung, salawat pintallung nabaca. Le'ba' injo pala' mingka ri barakkakianga. Le'ba' injo nakana anu mi na barakka itu. Nganre ngaseng maki. Begitu dulu. Tena nikileba-leba-leba sa nganre kammanya ngana cucua ronne, tidak pernah. Harus ki nganre sama-sama, jadi ini yang mimpin doa. Itu berkahnya yang dicari. Jadi nggak tong riolo punna nia' antama ri battang, barakkaki. Karena memang yang mimpin doa baji' mentong doa-doana pala'-pala'na mae ri Karaenga nampa antama ri battanta kanrea. Jari teaji katte kanre pore riolo nikanre kadua kampore, tapi alhamdulillah barakka'na tosseng. Lompoki nai' anggenna ipeang alle amur tena nia' rupa-rupa timbo garring ri kalenta. Karena barakka'. Kenapa kamma-kamma anne nicini' batena nganre ana'-ana'? Anu tosseng ciniki na lupa. Rasa lupa kena ca'na. Nikallong pi pasadar, Muhammad. Nakallong Muhammad. Muhammad angkallong kopi tena anu. Kallong Muhammad. Kerja. Lingu ko, lingu ko. Angngapa kamu? Apa, bismillah dosa, apa dosa, lawan pala barakka, kamanna tu Nabita naajara' jako punna langnganreko, abbismillako, assalawakko, nampa nubaca Allahumma barik lana. Itu doa makang, Pak. Apa battuanna Allahumma barik lana? E Karaeng, barakkakkianga lana anne naung kanreku. Iya tonji injo doana riolo nenette ka tena sibasa Arabna kodong, jari nakana mamo, "E Karaeng, barakkakkianga." Ternyata niaki Nabia ngeranga, naerang mae tau ngerang agama, angkana kamma doana Nabia, sicoco. Sama-sama minta berkah. Karena Punna memang ammoneki antu battang, teai pallompoi battang, teai pallompoi assi, teai pangngapang. Tapi barakka' nipantama supaya terasaki anggappai nilinota, anggaungi tugasatta. Makanya teaki herang riolo totoaya punna lameji mae nakanre napake lamba-lamba, nagassingmi tuju. Lameji napake lamba-lamba, gassingmi misa, gassing ampajeko, gassing ammingku. Anne mo kamma ana'-ana', contoro mangko. Pala-pala mana ji? Tampa-tampa tu katupa. Kamu nilalang, gassingmi misa pallungang. Tega apa mena misa, Pak? Tena napanrang tuju, panrang tiro. Kau nere' tes, punna nia' moko tau tuju ri nicini', tau nia' najama. Mae mako pakanre anggenna bassoro', punna anjamainya punna le'ba' nganre landattu. Le'ba'na tu pakanre bassoro', boyana pa'lungang. Kandattu, temo kana lalang jukka mae jama-jamang tena. Iya. Karena memang teami panggassingi katte nipantama ri battanta, pandodongi mami, tapi tenaki pala' barakka' mo na battang. Itu yang hilang sebenarnya. Makanya saya mau kembalikan ini. Ayolah. Apa susahnya menyebut nama Allah dan menyebut nama Rasul dalam memulai aktivitas? Supaya barakka' tongi inni jama-jamanta ri lino, barakkai wassele'na, tulusu' niro mae ri akhirat. Karena barakka' tidak utama, Pak. Apa artinya canggih kalau tidak berkah? Percuma canggih tena barakka'na, gayana. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Termasuk inti almarhum Mah Hajjah Nur Iya. Iya. Daeng Jin. Saya dengar usianya kurang lebih 100 tahun. Paling tua mi kapang ri Lengkese ini. Tidak ada mo kapang seusianya. Tapi nanti naung hadir ya, saya itu baru ngaseng patoan. Punna paeng nia' toa masuk saya itu baru patoa. Tapi saya itu toa sallo. Ini saya itu baru nia' beru bakka, nia' beru lompo, nia' beru toa. Saya itu baru ngaseng gitu. Punna injo Daeng Jin tu tau sallo mantong toa iya, punna 90 taung iya. Iya, karena 60 taung kan tua kita tua. Jadi punna 90 taung berarti 40 taung itu tua. Nanti hadir kami 70 taung ini kan baru itu tua. Sampai 10 taung tua. Iya, tak? Tapi kira-kira taung ke kamma nende Haji Jin tu karena 90 taung. Ero. Apa lu sih dia? Oh, iya, iya, iya. Kamu tuh lah turun-turun kan itu pernah miara filmnya tuh. Kamu masih lihat tuh. Kira-kira punna nikuta'nangki katte, ero tau ki kamma anne Haji Jin tu, 90 taung. Apa? Pikir corona pammio ko. Mana tu mio, tena tau nakkulle tau buru-buru. Sini ba pege mio nampa disassala kalena. Kenapa? Ero ka mateki. Kamu tu jangan ngaji mallak. Nah, memang pakamalla-malla itu umur 90 taung punna ri kamma-kammaya. Tapi asa micini matanta, karena tena pada 90 taung najari parutusang. Bedami kamma Haji Jin tu, karena wattunna ca'di dia tumbuh besar dari kecil sampai remaja, tena rupa-rupa racung antama ri kalenna, karena ri jamanna alami kanre-kanreang. Jadi sampai 100 tahun mungkin cengeri. Coba makattenne. Apa pi anak-anak sanging racung antama ri kalea? Katte mo kana punna nikana racung antama ri kalea, kagangang agama-agama ni sanging racung. Jangan cibualla bua, ni racung bribas, ni kanre krueng. Betul? Cibualla bua, kau racung krueng dipukul bribas. Racung. Apalagi mae kalua', kaya mana mae ni racung punna nialleng. Terus diracung terus. Jadi injo katte kanre-kanreanta injo kebanyakan racung, makanya tintiri lumpunna ura-ura. Mate bolanna 16, 40 taung umurunu, banna kutu-kutu punna bang. Ih, kakamma iya kana pila malalang, pila remodo jari mamaya. Iya kan, karena makananta sudah tidak banyak yang higienis sekarang. Ya. Ero' ko poeng naung mantang sibilangang tama, parutusa. Oh. Makanya saya biasa katakan, "Ya Allah, ya Rabb, seandainya saya bisa minta usia, ya Allah, kasih saya 60 saja." Jadi kulle pau langsung ngarang-ngarang nakke nakana tau ngapa na 60 ja uru pala. Karena dari mallaka nakke mantang sallo dudu asse loa-loa jangka. Jadi garring alloa-loaya kanu tena tong harapang deh. Jadi, iya punna lamate ki nampa loa-loa ki, kasesse ji tau mae rampitta kana, "Anu lagi ja, iya pala orang tau loa-loa." Ikau sama loa-loa ngang pole tau loa-loa mana kuta. Sessa tena matau mani sikalang api punna tau loa-loa ni lade. Lade lagi pau, berarti kata itu saringang loa-loa tadi. Nah, punna tau loa-loa menu kuta'nang kana urangi, tau loa-loa kau lagi naluppai. Ini bukan mallakang injo loa-loaya. Iya betul Nabita nakke kupare ukuran kuanui tau baji' dulu njo kau Nabia, bayuanna poi Karaenga, tena jai dosana iya, karena tena mattomo dosana nirekeng. Manusia yang maksum itu Nabi. Tapi ngapa na 62 tahun, 22 allona, na nialle na tena. Padahal akkulle ngewa ri Karaeng punna Nabita, punna Nabita kana, "Eh, Karaeng, eh, rong alleya. Kiama'pi ampakialle, kiama'pi namate." Tapi nitarimamo pala'na intu Nabia iya. Mingka ngapa na 62 taung, 22 allonna nialle tena nangngewa? Karena itu memang sudah umurang, kan iami paling baji' pakkasiaka punna sikamma injo umuruka. Punna banyak misalnya lebih dari itu, ya mudah-mudahan barakkaki. Tena apa punna nia' kamma almarhumah Sakinah sibilang taung katena natakkaluppa. Alhamdulillah. Anu hebat ja punna kau penjo. Mingka katte anne manna nu takkulle nijami kan, karena mangka sibilangang taung tena nutakkaluppa, kasimana tai nu pote. Saja iya, Pak. Mallana kere. Iya. Pajai tau mantang sallo naung ri lino, ka tena sikali mau apa-apa. Tena mo naccini', tena mo nalangngere'. Ai, nanyapa jako? Iya, punna dipikkiri, kan mau ya kualli. Doraka tonji. Tena tong orang palli. Jadi apa matu-matunta dikoli naung punna kamma sallo-sallo mamo. Iami injo biasa kukana, tena maki nakiboliki kare punna tena matu-matungku. Baru apa punna mantaki tena matu-matunta? Kau, katena maki matu-matu punna katte nupai lumpu, katte nupai buta, katte nupai tena langngere'. Napare' mamaki na ana' kare-karena. Iami injo nakukana, "Oh, kare tena nakke pamantangia, punna tena matu-matungku kare." Tena nakke punna umuru, kamu pikkiri usia ini hanyalah waktu yang diberikan Allah untuk mempersiapkan bekal sebelum mati. Bukan sebelum makan, nah. Kau makan, makan, no, no, apa? Iya, iya. Orang itu, lele. Entah betul, maki. Orang paling tangkas sinyal. Memang sebelum mana karang makan. Lele. Betul. Kue itu mai. Iya. Berarti kalaupun Allah berikan kita usia yang lama, Pak, Ibu, rugi tonjaki nisare umuru la'bu punna tenaja na Indonesia gadang bokong lanerang mati. Kan banyak orang cuma minta usia, "Ya Allah, la'buang umurku." Tena tonna sikalana apa? Cuma mau panjang usia. Tau minjo kare la'buang umurku, tena nasikala la'bu apa ini umuru la'buku. Padahal kan usia ini waktu yang diberikan Allah. Waktu nialleangko untu' ampasadia bokonnu, battu angkana punna paeng bodo-bodoji wattunnu nialleangko, ibodo-bodo tonji intu lanikuta'nangangko ri ahera', ka bodo tonji wattunnu. Betul? Iya. Punna la'bu intu wattunnu nialleangko, la'bu-la'bu tonji nikuta'nangangko, pasti la'bu-la'bu tonji panggaukannu. Jadi kalau orang mau terlalu panjang waktunya, berarti dia siap bertanggung jawab dengan jangka yang panjang juga di hari kemudian. Itu na loloa punna tintere mate nasanna upa'na. Upa'. Punna bicara ahera' taua. Ka punna bicara lino, iya, cilaki punna ana' lolo namate, jadi kana tena pananganre cika namate. Mingka punna bicara ahera' taua, iamintu ana' loloa sanna' upa'na punna ana' lolo na. Karena ngapai? Tena dites ri ahera', iya, bebas tes masuk surga. Tena niparessa ri ahera', iya, tena lanikutanai. Mingka punna tau sallo naung ri lino nampa mate, apa lan? Magappa poi tena nubajiki pangkaukannu nampa mateko. Nikuta'nangko ri ahera' piti kana-kanai. Aduh, deh. Dan pakkuta'nang ri ahera'. Gassingki kino ri televisi tau nisida. Nah, ini pembicini kisida. Sampo mana? Pembicini sidanna. Apa paling hebat sikamma nisida le'ba' nisida di televisi? Kiciniki nisida, nampa pilina nisida tau. Anu tena to, nangi memang kaja pakkuta'nang gitu, puta-puta. Toh? Iamintu napunna nia' tau nisida na tau jai-jai doe'na antu sanggenna kiama' tena le'ba' sidanna. Ini pertanyaan ini tappu-tappuka. Nikanamo lammariji nisidang anjo. Toh? Lino jinjo, Pak. Apalagi punna ri ahera'. Anjo sidanga ri ahera' kanu lengkap to catatanna malaeka'. Lengkap buktimu. Jari manna ngewako kanne lanuewai anne jassai anne jassa lengkap tongan. Ih, ka tena panggaukang tena sotinna, Pak. Tena jama-jamang tena catatanna. Semua lengkap. Jari punna nisidangki ri ahera', mannu ganti kalennu tanggung jawab. Punna nitoaki catatanga nasisala, umuru'numi, umur-umur makammi. Sarennumi kau. Kan tidak bisa mengelak, Pak. Tidak bisa. Nampa tasse'reji persoalan, la'bumi mange injo urusanna punna nanisidang. Saya kasih contoh kecil. Oh, pagi. Singkikana tu bajunta, kayak kata tonji malli, kata tonji pake. Mereka nanti masalah di akhirat. Masalah. Bilanjai bajunnu, bilanjai masalah. Karena jaina nikuta'nangangi. Misalnya nia' bajunta taccappiki. Apa taccappi? Sekeki, takkittiki roaya, tappaccuki ratea. Baju apa arenna? Baju seke. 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 Seke gampang. Ah, pasti diutangangko misalna. Kemaeko ngalle doe' nummalli baju seke. Contoh. Kuali mako pasti. Bura'nengku kare. Apa najama bura'nennu nakkulle nasare doe'? La'bu. Annamungi kangkong kare. Inai tana nalamung? La'bu itu. Makanya teki heran ri akhirat punna nia' tau menteng di padang mahsyar ditanya ada 50.000 tahun lamanya. Paling singkat orang berdiri ditanya 50.000 tahun lamanya. Ini 50.000 tahun, pakai ukuran lino. Tapi ukuran ahera', siallo ri ahera' 1000 taung ri lino. Jari punna 50.000 taung ri ahera'. Singanga. Singanga taung ri lino. Ta'manga mamo ri punna naniboya ukuran. Miliar allo. Lama ditanya, kata sere persoalan, la'bumi. Bayangkan, nai tana nalamungi, tanana bapakna. Injo bapakna kemae ngalle tana. Lema deh. Iya na sura'-sura' palsu riolo umuru. Digappai pole ditelusuri. Ka sura' tana palsu ka bapak. Anu nataka nampa napareang sura'. Banyak begitu, Pak. Betul tidak? Betul. Ih, dan digappa ngaseng solo bulu'na masalah ri ahera', Pak. Tidak bisa. Ibu kana ri lino jai tau pore lekko-lekko anne ka pore karenanna, lekko memang ko. Na ri ahera' nallekko keko ma. Di kamma injo kana ri ahera', ka punna lanubeta jassaya ri ahera', kalimannu bicara. Na'bicara limaya. Na'bicara bukkule. Kau ngalle tau janganna, teai kare, teme tole nakke, akkale limannu, nakke sukkiki. Akkale limannu. Apa lagi mo? Kamma jinjo kana. Punna pengadilan ahera' ri dallekang, tenamo tau pore. Anne lino janji tau pore, Pak. Ka punna kassangi doe'na pare pengacara apa? Amangko. Manna salako kulle jako napa, manna napa kulle ko sala, karena tergantung ji kamma-kamma anne ya. Nah, nia' modala'. Nabaji' pendekatan. Mingka la'birang allo salama' punna linoja, ka pasti lamateko. Ya kan? Maka setelah mati kau berhadapan dengan pengadilan Allah, di situlah pengadilan yang seadil-adilnya. Tidak ada orang yang terzalimi dalam pengadilan Allah. Sampang tu baji'ko pasti baji' hasilna keputusan. Sampang salako pasti sala. Manna pole nuangka' kalennu pore lengko kasara mentongko pasti sala. Itulah pengadilan akhirat. Bilang jamaah. Oh, jamaah. Makanya saya biasa katakan bahwasanya dunia ini tempatmu hanya untuk mempersiapkan bekal mati. Supaya di hari kemudian kau bisa bertanggung jawab di pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka fasilitas yang Allah berikan dalam hidupmu, jangan kau anggap itu keberuntungan. Salah ko. Punna nia' tau ri lino, Pak, nilammoriang dalle'na, nisare lomo-lomo mae gappa nu baji', teako anggap ingkana keberuntungan anjo. Anggap bahwa itu tanggung jawab, karena nuteaiji intu lanuerang mate nialleangko, anu lanuerang mae ri mate, akhirat tanggung jawabna, tapi fisiknya tidak. Nia' tau lomo-lomoji kulle jari nukammanya. Teako bangga dudu rong. Ya kan? Nia' tau lomo-lomo gappa nukammanna. Teako bangga dudu rong, tapi keuntungan anjo, Pak. Tapi itu tanggung jawab. Kenapa saya katakan tanggung jawab? Kan misalnya, lomo-lomo ko malli oto. Nukana injo oto, tena kuta'nang kuria. Tena kuta'nang. Kamma malli doe' numalli oto. Kuta'nangki. Kamma injo kan? Oke. Oke, oke, mai. Pokoknya menang. Anu lurang. Jai rupa-rupa nikuta'nang. Jadi punna nia' oto nampa sambarang janda pirang nulurang umuru. Anu lurang, negara janda lurang kare. Negara jasa di janda pirang apa irate. Tena lappasa. Sessa mentong. Injo. Nakana jari nakke injo nikuta'nang tau punna mate oto. Kenapa nikuta'nang punna tena oto? Bukan baji'na nakke tena oto, cek, tena doe'nu. Jadi kalau kali itu nyawa oto kan ri. Artinya nggak tahu, Pak. Jangan kau anggap keberuntungan kalau Allah berikan kelebihan padamu di dunia. Ya kan? Dan jangan juga anggap keburukan punna nia' apa-apa nuurus na tena nusukses. Karena boleh jadi itulah cara Allah mencintai dirimu. Kamma mantong anjo. Karena nakke tena kulle kupare kurang karena kesuksesan dunia anne, karena kulle mejai doe' tinggi pangka' pore gaya nikana injo tau pore. Nia' tau tuna tanja'na tena kulle malli apa-apa nikana injo tau sala, sala tannang ri akhera'. Belum tentu. Wah, karena Allah bisa mengangkat derajat orang sesuai keinginan Allah. Punna Allata'ala angkerokai, gassing tau tuna ja tanja'na, nakkulle la'biri' ri, na gassing tongi tau heba' ri lino, na tuna ri. Boleh jadi, Pak. Nakke biasa kukana punna lino janne terlalu dipareki ukuran. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Na iannamo sallang ri ahera' nipakabellai battu ri naraka, nampa nipantama ri suruga, faqad faz. Iamintu tau ma'nassa maupa. Berarti ukuran keberuntungan nanti setelah di akhirat. Saya biasa ambil contoh diriku, Pak. Kalengku. Ya. Punna injo mae nacini'-cinaka kapang taua, nakana upa'na injo taua injo dellawang ia, akkulle jari pacarang. Boleh jadi nia' tau kana kamma, upa'na injo taua dellawang akkulle jari pacarang kari. Karena ngapa injo ukuranna nakana upaka? Teai karena caramako nakana upaka. Anjo ri pikkiranna nakana upaka, karena injo caramaya anggappai taua doe'. Anggappai taua doe'. Ka tena tau nanggappa doe', tena tu paccarama nipakkale upa. Betul? Bahkan riolo punna paccarama nicalle apa tu nagappa mae pajappo sabuara timoro arang rekkalang tena apa-apa. Karena ukuran kita sekarang sebenarnya ukuran pendapatan. Inai jai nagappa doe' pasti nikana upa. Inai jama-jamang tena nagappa doe' pasti nikana, "Apa itu? Tena sikali hargana, tena sikali harapang. Jama-jamang tena pembuatan." Itu ukuran dunia. Jari jai pakkanaya intu nai kana upa'na tau kajari ustazmi, karena mungkin narekeng kana, le'ba' ceramah njo, gappami 50. Gappami se'doe'. Iya. Dan itu saya jadikan ukuran pada diriku. Tena nale'ba' tau nukkura anjo kana upa'na injo tau ustaz lama kulle pakainga' tu jai iya. Bukan itu yang jadi ukuran. Pasti panggappa-gappangku jadi ukuran. Karena ukuranna tau memang lino. Iya kan? Jamaah. Oh, jamaah. Makanya biasa kukana, tena maki rupa kanaya upa punna injo polokku. Nah, siapa karang nuallea? Iya kan? Tena maki rupa kanaya upa. Anu, salloku bicara mana tena tonjo kukuling bali kappala. Iya, mana nukana upa. Iya, pokoknya di akhirat pi diciniki. Apakah tama tonja ri suruga atau tama naraka? Iya, mana nawa-nawa, punna paggappang-gappanta ji mana nurekeng, na siapa tuh? Lantaji juga narima 60 mati maki. Karena tempat tena na kalau mulai ceramah ini kiamat ini. Kalau si kita kalau mau cepat mati, dia kan tipu nerolo aja. Iya, pintu sannang ri ahera', punna ilalang ri suruga, belaja ri naraka, alhamdulillah. Anapa panjo upa, apa punna napa pappolo kugappa kugana upa, cek, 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 cek. Anu iya nakulala aja ri naraka, cek, nakke tau paling cilaka. Kabayangkan pamacilakana punna pacarama nantama ri naraka, Pak. Tena penituni namampusu. Tena penituni namampusu. Apa pamampusu? Siri-siri. Ante kamma tasiri-siriki punna antamaki ri naraka, apa anjo tu nicaramai lalang jo'joki, kita kan. Apa lu tana tau mae, Ustaz, silakan. Mate ni dia. Anu tena panituduki katte ni mampusu napakamma ngali-ngali. Apa punna antama kammanjo nampa le'ba' anjo pada dallekang maro-maro kammanjo kucaramai nampa rara. Iya ni tau naraka cilaka iya lah. Ustaz punna cai naraka tonji caramai. Ante pata siri-sirikku punna tama naraka nampa ngaseng dallekang rupai. Kamma mila kuwali rupangku dai, kecuali punna tau tena pangngali'na iya. Jadi tau itu tau tampung urang pangngali'na. Di callana kau majuna, maju ko gondrong. Tena pangngali'na. Wah. Jamaah. Maju konno. Ah. Urang pangngali' ka. Jamaah. Punna tau nia' pangngalitta, lino mo paling ukurang. Punna lino memang nia' pangngali', Pak. Insya Allah. Iamintu napangngalika bagian daripada iman. Punna tau tena pangngali'na, Pak, tau niangga' tena tappa'na ri Allata'ala. Iya, betul. Karena al-haya minal iman. Malu itu bagian daripada iman. Kalau ada orang tidak punya rasa malu, tau tena tappa'na tu. Alano, kau ngareki, anu, sa'ri jama-jamang, nabaluangangi ri kampong. Tau tena pangngali'na. Begitu memang, Pak. Ini agama. Jari nakke injo kupangngaliki nagappa ri ahera' nauttama naraka siri-siri. Karena nia'mi injo pangngali kamma, injo naku hati-hati tonga anne tallasa. Manna nisare mama doe' punna carama, pasti kupau mae manna doe' tena numai nulangngere' kajamang tonjong kupau, kupau. Ero' ngai langngere' tena nungai nulangngere' urusan, nampa anjo nakke jama-jamangku kujama. Betul? Tetap kupana nigareng sare kau polo kau paccaramaya, mana tu sala dua agama. Kan sala kau polo, iya minne tau sala minne iya. Tentu pangngali. Gara-gara doe'ji kau mana sala dua agama. Punna nakke tena, pammana pili nai raung, punna nataba ceramahku, sareng. Punna nataba ko. Tena mungkin nataba ko putih Muhammad. Iya toh? Makanya nakke tena jana kujampangi mae, mana kali dia pun Jokowi dari kamu, mana Jokowi, kusappuru ngaseng. Iya, punna kulle sadar, punna nipakamma sadar, panggilangi nipakamma belum tentu sadar. Apalagi dia gagal-gagal nih. Kan jahat. Teako la sadara. Bilangi nuambangi na tea sadara, padahal nuagang memang. Tau tu bilang naganti kalena nakana pore. Iya kan? Kamma anjo nakke prinsipku. Anjo lagi nideka jako, niamba jako. Nutea sadara. Apalagi lanidukung ko minyaganna. Pasti bilang nuganti kalena, nukana nawa. Betul tidak? Jadi dia kan. Sampai saya duit lima ji. Kamu jujur ya kan. Jalan ni lu aku cinta duit banyak. Apa sih mau sini eh? Kalau bangi memang kuinrua kan Anies, Anies, nakana pokokna Anies, pokokna Anies. Sikalinna battu bungkusanga, ih, kare. Muruna. Iya, iya, utang dalam, iya, iya. Ya, Prabowo, Prabowo, apa? Nggak mau bikin saja, iya. Anies satu pak dari Prabowo. Jadi biasa tuh kan. Kalau saya jadi penceramah, mana nu bayar 5 juta, 10 juta pernah nu salah nu nuagang bagaimana? Kau belum pakai, kau belum sembuh. Karena prinsipku, kau kasih saya, itu ibadah untukku. Dalle'ku. Tidak ada kaitannya dengan apa yang saya sampaikan. Ka punna nia' kaitanna pa'bayara'nu siagang lakupaua, berarti tau muballi annia. Ini mana sinuballi karena aku nia' iya, ka mana siratang aku kana jadi kanu bayar. Ini kan tuh balu-balu agama. Nah, begitu prinsip saya. Karena malah tau jadi akhir apa cuci. Bukan anjo ustaz tentang suruga, apa aku buntu. Tena topi ni main tali-tali kopi pajagana suruga ni karena dia emus. Lele, nakke tau tak bangka-bangkasan. Apalagi kan tentu merah, biasa gitu yang nganu ustaz tau umur. Kan lagi ustaz na kita bangka-bangka. Apalagi punna itu biasa calon tu ustaz, kayak sarenu. Jamaah. Oh, jamaah. Lanjut. Makanya ketika Allah katakan nanti di hari kemudian baru dilihat siapa yang beruntung di antara kalian, maka dunia ini tempat berusaha untuk membuktikan bahwa kita yang terbaik supaya di hari kemudian kitalah yang beruntung. Injo. Makanya ri lino, apapun pun dijama, jama. Selama itu halal. Tidak usah perhatikan omongan orang selama itu halal, Pak. Punna pada nganggoyang mako becak tau nukkulle gappa dalle, ka tena to jasanu lamendaftar pegawai. Ka tena to nukkulle jari pegawai punna tena jasanu. Betul? Kaka ahlinnu kau a'goyang becak, goyang tommo becak. Lanacallako taua, lanahinako taua, lanakana taua, "Apa tong, apa tong, apa tong, apa tong?" Passal tonji mae apa tong. Jama, jama, jamanna. Lanra jako antu goyang becak, mate mako. Harusnya begitu. Nanti di akhirat dilihat apakah pegoyang becak suruga apa neraka. Harusnya begitu. Iya kan? Punna kau nakkulle nujama, kan? Ka tena kau nungissing a'goyang becak, angkania tanana totoanu napamange ri kau, nasareangko sebagai warisan. Karakeng tonjako mae lamung-lamung. Maka mae mako lamung-lamung. Ya, karena lamaeko daftara caleg kau, ka tena modala'nu. Modal apa? Modal apa? Caleg kau tena doe'. Oh, bile. Bile ko punna tena doe'. Punna makkalila kammai. Hah? Jadi punna nia' doe' kau paballi kuku, raju, lamung-lamung mako, no? Punna paeng tau nakana, "Apa tong, apa tong?" Apa tong? Passammi lada, lamung-lamung mate mako. Begitu, Pak. Harusnya begitu. Karena teaiki apa dulu tantu namettanding karena paling patas, na paling, bukan. Pertandingan. Tapi ini sebagai jalur untuk meraih yang terbaik di hadapan Allah. Supaya salama' dan yang terbaik di hadapan Allah bukan berarti inai paling tinggi posisinya, inai paling jai nagappa, bukan. Tapi siapa yang paling terbaik ibadah. Inna akramakum indallahi atqakum. Anjo batena nilai Karaeng, nai paling malla' ri nakke, nai paling pilangngeri, jari manna petani jako punna nujagai sambayannu, rumallanga puasako, teako sambarang gauang pantara ri tanaya. Punna mingkungko biring tana, biring tana tommo, teako biring tingkasa. Kau tonne, Pak. Akhirnya, jama-jamannu kau sampai mate, maka kau jadi petani sampai mati, boleh jadi kau petani yang soleh. Kata banyak. Kabajiki kodina, Pak Ustaz, anakku. Ga'gi fisikna, sehaki, SMA-i. Pertama polisi, suruh deh. Suruh deh. Ada jasa, memenuhi syarat. Suruh deh. Punna sarenna tu, jari polisi. Jari polisi. Jari punna lulus pole. Nah, kau jadi polisi abdi negara. Tugasnya polisi bagaimana mengatur. Toh? Kan dia sipil yang mengatur sebenarnya banyak aspek terkait dengan hukum. Tama kona. Mana benci kalingkuna, punna salah, nanataba hukum, jangan ina. Supaya jarrai. Namari pako salah cikalingku. Teko kau kanaya minina anak. Nakke pertama polisi cikalingku pena jakkala. Kasala cikalingku cinama. Berarti kau pertama anaknu jari polisi untuk melindungi kau jadi kau salah. Salah memang mau. Jangan masukkan anakmu ke posisi yang bisa melindungi kamu dalam melakukan keburukan. Salah. Atau bikin anak polisi supaya aman kita mengganggu ya kau salah. Ci, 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 ci. Diajari, para pindukku na, punna salah, jakkalai. Artinya keputusan hukum, kami jakkalai, jakkalai. Ya, kau kaki, pindukku juga. Masuk kepada pindukku, Allah lagi. Tena harangi panggomanna ka pindukko. Cici. Tenaya polisi bijanna ko, dirampungmi. Mate maki katte tena bijanna polisi ka tena tena daftar ko. Injo. Kasih tahu, karena polisi ini bukanlah sesuatu yang harus dibanggakan. Wow, wow, wow. Mau jadi tentara anatta, mau jadi apa anatta, bukanlah kebanggaan. Tapi anggap bahwa itu jalur, mudah-mudahan dengan jalur itu anatta bisa menjadi asbab dia masuk surga dan kita juga ikut masuk surga. Salah besar punna jabatan kiboya ri lino posisi sekedar ingin membanggakan diri, iyo taua suksesmi, iyo taua berhasilmi, iyo taua hebat. Salah besar. Tidak ada orang sukses kalau dunia, Pak. Sanging tu lamate ngaseng janji. Tojeng anakku. Nakke ri ahera' ero' nipa'gimbarang Jokowi niparessa. Tojeng. Ero' manto nipa'gimbarang. Bukan mentong ia protes ka ri ahera'. Punna Jokowi tama suruga, nakke tena tama ri suruga, Pak, parikua. Bukan mentong. Ballisi' mentong nakke punna pamarenta nampa jai panggaukang tenana tama ri akkala. A'rua teng kulalang, Pak. Punna nikana mae passoalang maraeng antu, nakke sa'bara' tonja. Tena kubiasa pare gara-gara, ingka punna nikana pamarenta nampa sala-sala, a'rua mantong lalang ateku, kade tena tau nahallala ammuno tau kubuno pole. Kade tena tau nadosa, Pak. Pammati larroku kateko sikidi napanraki punna pamarenta. Punna mae tau dioja ri kampong ammanraki paling limaji balla' napanraki, punna pamarenta galelele. Anu sijai ngaremo, Pak. Ih, anu kannanna seng punna nanabari apa ya ampera apa injo mae? Tapera. Tapera. Iya. Apa nanre ri kampongku tape ji tena namake ra. Angngapa namake tapera sih? Jari injo kunrare injo pegawai apa injo kunrare injo. Teai ustaz ni patabanjo tapera, teai. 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 Pegawai. Pegawai ji. Akkunrare sih pegawai, siapa pegawai di Indonesia kunrare? Sanging keputusan anyusai. Jari bukana punna ri ahera' karenna punna siapi Jokowi, pa siapi Jokowi nakke paressa. Punna loloski antama suruga Jokowi na nakke tena, apparikua. Apa nakkulle lolos nampa nakke tena, najengangang dosana Jokowi na dosaku. Attantu, ka nakke punna dosa siapi tau kukadosai. Mingka punna pejabat pamarenta, apalagi kepala negara, kase're negara, Pak. Nah, nia' keputusannu nyusai tau, saba' memang tau susah nyawana, pasti tanggung jawab. Itu 100%, jadi jangan bangga jadi pemimpin. Ingat tanggung jawab. Kamu kan, dunia ini bukan siapa yang terbaik posisinya, Pak. Salah. Di? Makanya intu nakke biasa kukana ri ana'-anakku, ri keluargaku, teai lalo nunilai taua na' karena jabatanna na', teako nilai taua karena doe'na na', teako nilai taua karena gayana na'. Jangan. Tapi nilai taua karena pa'mai'na siagang sipa'na. Punna tu baji' pa'mai', baji' sipa', na' manna barubung, tajang agangko. Agangko. Tu baji' tu merako salama'. Ingka manna kodi sanging pakeang pore oto, pore otona na punna kodi pa'mai'na, kodi sipa'na, temo agamina. Nalolloko tau naraka. Ini dipappayang. Karena kita tidak boleh menilai orang hanya karena doe'na, karena bukan itu nilai yang dijadikan ukuran. Tapi ibadahnya orang, sipa'na, pa'mai'na. Punna nia' tau atinna lalang, nia' jalarro cini' kau sala, Pak, tu baji'. Upamemang. Teai tu tau baji', Pak, punna nia'mo anu sala nacini', na tena nalarro nyawana. Teai tu sala, teai tu baji'. Iya kan? Jari nakke lagi carangku cini' ulama ri Indonesia, Pak. Punna nia' ulama manna sala injo tau naganganji, karena kan saya ulama harus berkata baik, harus berkata santun, konten ulama baji'. Mingka punna nia' ulama barani kana, marupi nikana nijakkalakko, nakana tonja pokokna jakkalak, nampa kupau kana sala, iyaminjo ulama, Pak. Karena hatinya baik. Kenapa hatinya baik? Karena hatinya mampu mengungkapkan apa yang salah karena salah. Tapi terlalu apa tuh? Ya kan? Sambilai batu niganrang apa, tetap dia sampaikan kebenaran. Tena nakkulle nakana apa, kamu setengah-setengah agama moro, pajite gondangnya. Tidak. Ganrang batu, tetap katakan la ilaha illallah. Kan seperti itu. Harusnya begitu. Tapi banyak orang karena pengaruh dunia. Oma, pengaruhna akhirnya apa? Tenamo nanipare ukuran karena akhirat lebih baik daripada dunia. Di sini kamma-kamma nih tahu rasakan. Serba ukurannya dunia, maka halal haram sudah tidak dipeduli demi untuk mencapai dunia. Ibu, pilih mana? Miskin masuk surga atau kaya masuk neraka atau kaya masuk surga? Coba. Coba. Nia' jadi pole miskin masuk surga, Pak. Na napilei kaya masuk surga. Apa masalah malah nakasi-asi ri lino, Pak? Kona, memang ada pikiranku, karena teai miskin masuk surga, na pasti kaya masuk surga. Iya toje. Karena memang lope lino. Kamu bilang ri leko sikapang punna tena doe' ka tena nirekeng dulu. Tapi jangan lagi bagi dulu punna nakio-kio punna kasi-asi. Mingka punna nia' doe', jadi untuk menggugui dia. Ih, kamana dia lalu yang rapa-rapa itu? Ah, pindu, pindu batu. Pindu, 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 pindu. Dia setengah mati Tokyo pindu. Bukan pindu kalian. Tak otoy. Ka punna pindu kalenna kasi-asi, baik dulu nanti. Karena ukuran dunia begitu. Apa kan anjo di sini di Facebook anjo nakana Makassar, anne bro, Makassar tidak ada uang kan tidak dihitung. Kau miskin tidak dianggap. Kau mentong Makassar memang tahu. Kanjo lagi mae. Apa arenna? Adde'-adde'na mange taua nae. Teai tu sipa' biasa ni pakkutanang dulu mangapa punna ri adde'. Teai sipa' ni pakkutanang kamma punna ri amin. Amin. Bicu-bicunya. Bisa aja dari awal tahu. Mana pe tau tuna naung kabajiki sikeluarga, pasti jairo kage di. Ya Allah. Anne, anne, na tau nia'-nia' pe pangka'na, tidak mungkin ero' de'na tau tuna. Aboy pe ratian. Injo na' anu, nangka bos tu bapakna. Ca, ca, ca. Ero' mau napare anak buah de' anu. Tau orang tuh. Ini boy rong anu. Tena pare-pare tau de' anu. Bos dulu pada de'. Apa kenapa kita? Bicuna ro. Tau kami dia kata hari ni boy tau kak de' nang kita kau panu. Apa? Jalan terus. Lain itu nia, panu itu, apa na tena na. Astagfirullah. Nauzubillahi min dzalik. Te, punna kamma ukurang ri lino te mentomo anggarana kurang-kurang ko kasi-asi ma. Te, makanya seandainya teai ukuran lino nipake nih, Pak, anu baji' anne, Pak, nasanga baji' negaraya. Baji', ka teai ukuran lino nipake. Ka sanna' kita tu baji' ri kamponga, Pak. Tu ero' ammajiki, tau jujuru', tu lambusu'. Mingka ngapa natakkullea gappa posisi? Karena anne tena modal. Karena ukuranna tau lino. Lino. Ka punna nipannassa tau ri Indonesia anne, Pak. Apakah kita yakin bahwa presiden sekarang dialah manusia yang paling pintar di Indonesia? Yakin bete, Pak. Ka suro minta calon anjo negaraya pole, belum tentu bete, Pak. Aduh. Betul tidak? Betul. Jadi punna lino nipare ukurang susah memang tongki lamaju ri negaraya. Susah namaju keadaan. Karena ukuran kita, tapi coba punna ukuranta betul-betul ahera'. Inne nakke kudukung karena ero' tonga bajiki punna metai. Ammajiki, anggappe pahala, anggappa tonga pahala. Ya kan? Maka punna kudukungi nammeta anne, tama suruga, ia tama tong suruga. Punna kamma ngaseng injo taua separuh, lebih dari separuh penduduk, pasti tau baji' amme. Baji' me. Mingka punna nikana, punna anne sibi'ji. Punna anne benro ambi'ni. Nia' muko battu lagi, tallumbi be anjia. Nia' mo kami kakori ni kau, mana kori ka tallumbi tollo. Sengkoro ni kau painga. Ayo painga kau cukking kuan kau. Sessa mentong tu baji' kan. Akhirnya apa? Di pilcaleg saja kemarin, Pak, saya keliling ceramah, saya ingin tahu setiap kampung, nende ni kassa. Iya, nanynya'bu tu kassa, teai karena baji'na nasa. Injo anu kassa, bos, sasa. Jadi, ya, teman-temannya nikana kassa, nikana baji', bos. Baji' tau. Salamanya, iya, injo anu kassa, bos. Kenapa nukana kassa? Jangan tuh duit, bos. Uang ukuran. Jadi jangan maki berharap semakin ke depan ini semakin baji' kamu. Tak bisa. Kan ukuranta lino, tena ukuranta ahera'. Ya kan? Kita tidak tahu bahwa memilih orang yang tidak baik hanya karena uang 100.000 adalah mengkhianati orang banyak. Tena kipahang ini hukum. Kau salah panggaukanna nujojo, berarti kau mengkhianati orang banyak. Maka siap-siap kau menjadi pengkhianat di hadapan Allah di hari kemudian. Dan ingat, ada tiga orang yang tidak bisa mencium sorga, Pak. Ada tiga orang yang sorga tidak sulit terbuka untuknya. Suruga mantong dia tassungke dari dua tau. Siapa dia? Orang sombong. Siapa dia? Pengkhianat. Siapa dia? Orang yang suka berutang, tidak mau bayar utang. Tea mantongi tassungke suruga, teai. Manapa niparo'noko tama suruga mantong tea tassungke. Inai injo natolla suruga? Tau tam. Kan injo? Pontia. Painrangin. Painrangin. Mekar lagi. Apa? Na iya mantong minta luan dengan wele. Iya, kemarin mau kita dulu. Kau kan apa-apa dengan dia, catat dulu. Marami gak lupa bayar di pembeli. Camilu, camilu. Masuk. Iya, nagappa ri ahera', umuru'mi. Udah, udah, tappa. Udah, tappa. Karena kalau kan main Ustaz, udah, tappa. Punna tena nakamma, motor ko mae pole. Kata bale-bale gitu, coba. Tena tappa rasa. Bayangkan. Jari punna nia' ri lalang golonganna anne kampo, tinggi langga, kemudian selalu mengkhianati. Nah, pengkhianat itu contohnya dalam memilih demi uang, manna tena nabaji' nipilei. Berarti kita korbankan orang banyak karena sengaja nipilei tau tena naero' majiki. Itu pengkhianat. Yang kedua, tau nipilei sih. Kaumi pilaiko itu kan amanah. Narannuannu itu taua, nanapilaiko. Setelah kau duduk, kau lupa dengan semua kewajibanmu, berarti kau juga adalah pengkhianat. Maka semua di hari kemudian akan bertanggung jawab. Ya. Dan nakke sarangku, teako antamaki calon punna tena mantu numau. Tea tau kusambarang jo'jo', punna jo'jo'. Oh, baik. Punna ero' palappasa' ini, karena pengkhianat. Bilang ini, teako antamaki calon punna simantong kalennu, punna tena numau. Tea toko sambarang to'do' punna wattu panno'do'. Nampa mako nilappasa', nikanaya pengkhianat. Apa sambarang nuto'do'? Waspada. Di tene. Kalau jadi turun di kana barani joko pau. Ore. Lagi ngasih nyuri balalo nugu-nugu. Udah, udah, kenapa? Ya pau, makanya nalangngere', nujai pau, nalangngere'. Sanging ngaseng nugu-nugu, apa nakamma apa? Apa? Aku saya kemarin masih ada kalau juga HP. Mantu siallo bujur na nia' 50 sa'bu tappa nia' ri HP, akkana ponnoki, ponnoki. Sadaraki taua, ponno tojeng, kaminjo. Supaya jadi pembelajaran ke depan bahwa kita ini tidak mau dipimpin orang yang tidak. Karena memilih pemimpin ibadah, jadi pemimpin juga ibadah. Bukan main-main. Teai persoalan gaji, teai persoalan pasar, tapi persoalan ibadah. Akhir katte nawa-nawa. Siapa nanualleangki punna meko? Makana nusareangki tena tuli nikanre ngaseng punna tena mantu dallitta. Mingka injo lanieranga mate, na'udzubillahi min zalik. Hati-hati, masih ada akhirat yang menanti kita. Itu pengkhianat, apalagi tau nginrang-nginrang nampa tea bayara. Awas kelas. Ih, pore mengonyo, pore menginrang. Pore singara, pore mau nyallu. Ai. Pore. Wattu ero' nginrang, mana sititta napaleki ngaseng. Eh, kamma mani siti? Baji'na warnana sitiku. Sikalinna nisare nginrang, mana siti'na kalengku municini'. Kamma nicini' punna kapperalleang parkir motor, ya lupa ri mo. Dia mentumbuk muai. Nakana kapang lolos punna tena nabayara ri lino. Naganti kalenna nakana, "Eh, nakke pore angnginrangka. Kussing kana paccakkoang. Pore mate na puru mate." Nukana kapang tena nubayara ri lino, tena nubayara ri ahera. Yang jelas, utangmu kau akan selesaikan dari kemudian. Nah, orang yang sengaja berutang tidak mau bayar utang, surga tidak sudi terbuka untuk itu, sudah pasti. Bayangkan ini. Di jamaah, hampir jam 10. Jari se're ji ana'na anne dia. Kayaknya cucunna. Cucunna. Baji' tonji punna se're ana' pajaja cucu. Bettungkana injo ana' tunggal mingka papinana. Injo punna se're ana', se're tonjo pole cucu mange dinding. Nama cucu tena tau mo pole cucunna ye. Tappu'mi. Tapi ini alhamdulillah. Kira-kira ana'na injo dia. Iya, iya. Oh, anjo meja, iya, cocok. Apa jadi? Mingka katte nia' biasa kan tuju natta, siapa natta? 10. Alhamdulillah, pagana tonja maki. 10 tapi tak cini-cini injo. Ba, di namanya anak tunggal, pasti manantuta, manantunya juga manantu tunggal lagi inne. Saya se'reji pasanganta. Se'reji. Wah, kan memang kalau dua, sebut dua. Supaya niissengi kana rua mintunna taua. Sampai tallu, kana tallu. Kan biasa mintonji kamu. Tau se're ana'na tena pemimpin. Tena masalah. Punna bura'ne natta ana' siapa mintunna? Tena mintunna. Tena kikurang. Oh, berarti tena baine. Siapa mintunna? Se're. Oh, baine se're. Siapa mintunna? Tallu. Oh, tallu baine. Tena masalah. Eh, salah punna tau tena ana'na, nampa appa' mintunna. Pasti pusing nawa-nawa, apa punna tena mintunna? Tena ana'na. Apa aja? Iya kan? Iya. Jadi, manna tu anak tunggalaki punna eroki matu-matu, itu jauh lebih baik daripada banyak anak tidak ada manfaat. Nakale-kaleta ji ana'na anne almarhum, almarhumah, punna eroki doa setiap saat, nampa kiajak pole jari-jarinta naung mendoakan ini nenek, istrita juga kiajak untuk mendoakan mertua, upa. Daripada 12 anak tiri sikali nia' ngu'rangi, apa lanu'rangi, kamana luhuru, asara, mangngaribi, taressing, siapa luhuru. Ih, kajai mentong kamma-kamma tau tena manassing waktu-waktu sambayang. Aja lagi Juma' ngaji beredona ta'bangka. Nakana, "Barang Juma' kinne ma'na." Jadi, lupa ko Juma' na takkala mako mange. Wah, itu katiteta anu, ngaji tena apa ini? Tena natapakainga angkana Juma' kinne. Jadi apa minjo anu, punna kamma jelas? Tena nassing waktu-waktu sambayang dan seterusnya. Nauzubillah min zalik, pada 12 anak punna kamma jadi. Para cuma kamanna tu se're anak punna tunggala' wattu mengu'rangi, mendoakan. Apalagi ada cucunya seperti guru saya di belakang, Masya Allah. Tidak mungkin karena kammaya beliau nanti nadoakangi nenek-nenek anak. Kita ini harus mendoakan semua nenek-nenek kita, batas selama kita masih tahu sampai di mana batas yang kita tahu, bahwa situlah batas nenek yang saya tahu. Doakan ngaseng, nak. Ya kan? Kecuali rate anu tena mo gissing, tena tau. Punna gissinginya parinna nenetta, manggena nenetta, manggena nenekna nenetta. Doakan ngaseng ini, nak. Harusnya begitu. Supaya kita tahu bahwa silsilah saya seperti ini dan seterusnya. Intinya begitu. Kalau yang hadir ini pasti masih banyak yang masih punya orang tua yang hidup. Toh? Iya. Iya. Tapi sudah banyak juga yang sudah tidak punya orang tua. Ada orang tua, tidak ada orang tua di samping kita, itu bukanlah masalah dan bukan alasan untuk lupa kepada orang tua. Punna baji' kana tena nakke totoaku, Pak Ustaz, materang ngaseng. Bukan berarti kau harus lupa dengan mereka. Tetap mengabdi. Bagaimana cara mengabdi kepada orang tua kalau sudah meninggal? Banyak lakukan kebaikan dan niatkan kebaikan itu untuk orang tua. Paling tidak, di balik kebaikanmu, kau doakan orang tuamu dapat kebaikan. Begitu cara pengabdian. Jangan sampai tenami totoanta ri pancinitta, nakibilang tommo ri pangngu'rangitta. Karena jadi anak-anak kamma-kamma ni, mohon maaf. Tena maki angkana tenami totoana ri pancini', nia' inji pi totoana ri lino, nagassing nakaluppai. Banyak. Nakana kasara'na totoaya, tena mako angkana rungngannami buttaya totoana. Ri tompo'na inji pi buttaya totoana, nanakaluppai, karena nia' tau, nia' totoana. Apa yang menyebabkan terkadang begini anak-anak? Sibuk mencari dunia. Sibukmi ri jama-jamang, sibukmi ri balu'-balukang, sibukmi ri lamung-lamung, sibukmi ri kantoro', sampai dia lupa bahwa ada orang tua. Nauzubillahi min zalik. Jangan kau kira kau anak yang sukses hanya karena dapat gaji yang tinggi. Bukan. Jangan kau kira kau jadi anak yang sukses karena kau sudah dapat mertua yang kaya raya. Bukan. Tapi kau sukses jadi anak ketika kau bisa membahagiakan orang tuamu. Kau dengar itu, belajar dari Malin Kundang. Malin Kundang lebih memilih istrinya yang kaya raya daripada mengambil ibunya yang miskin. Akhirnya apa yang didapat Malin Kundang? Tidak dapat harta, justru dapat kutukan jadi batu. Belajar dari Malin Kundang. Makanya sekarang banyak begitu. Laki-laki ini harusnya dia jangan lupa sama orang tuanya. Justru dia lebih asik mengurus istrinya, lebih asik mengurus mertuanya, lalu dia lupa bahwa ada orang tuanya di rumah yang lebih harus dia perhatikan. Ini anak laki-laki. Saya kasih tahu ke anak laki-laki, Pak, bagaimanapun tanggung jawab kita kepada istri, Bukan berarti kita abai kepada orang tua. Karena orang tua dengan kita sebagai anak laki-laki tidak ada kata putus, Pak. Tena kulle nikana ka le'ba' napa'bunting, tidak ada kata begitu. Beda punna ana' baine. Punna ana' baine, na nakana ka le'ba' ma' tau nabaineang, oke. Akkulle napau totoana, "Ma', Bapa', teaki kodong sambarang dudu kio' rong mae ri balla', ka le'ba' ma' nabaineang taua." Iya kan? Inakke kodong iya tongi injo kewajibangku parutusuki bura'nengku, Bapa'. Punna eroki antama ri suruga, nikullea antama ri suruga, kidukunga amparutusuki bura'nengku. Aku mengabdi kepada suamiku, surga untukku, karena aku mengabdi kepada suamiku, orang tua bisa ikut masuk surga karena pengabdianku kepada suamiku. Beda punna bura'ne, punna bura'ne pauangi bainennu, "Sayang, aku cinta padamu, tanggung jawabku untukmu, sayang. Kau tidak makan, aku berdosa, tapi kalau orang tuaku aku tidak urus, aku durhaka. Tidak kuurus engkau, sayang, aku berdosa. Tidak kuurus orang tuaku, aku durhaka." Mana lebih tinggi dosa daripada durhaka? Kutanya, lebih suka mana, dosa apa durhaka? Tidak ada pilihan yang baik. Betul? Battu angkana sebagai laki-laki, kau urus istrimu sebagai tanggung jawab. Kau urus orang tuamu sebagai pengabdian. Wajib itu. Jangan karena ada istrimu kau lupa dengan orang tua. Punna bainennu nia' pakaparalluanna, nubunomi kalennu, allo bangngi tena nummari-mari. Tau toanu nia' kaparalluannu, nubalembesai, anne tutoa, katte nimo bainenta, cina pun ero'-ero'na. Tidak boleh. Kau tidak mampu beri, jangan kasih kata yang kasar. Jangan. Teko kana punna bainennu nia' naeroki baji'nu mate nuppa, natutoanu kasara'. Nah, ini bainennu tolong. Tapi tena doe' riolo nipake panai' takeri tau. Oh, jenga. Anu, totoanu nia' doe'nu tena doe'nu nahaiko. Kilangngere'mi? Kilangngere'mi? Jari tena jari napamalleki bainenta, tena ja? Tojeng. Ayo najanjang birisi', nubiri'ja. Kalau ada perempuan yang selalu menatap suaminya dengan cara yang tidak baik, nakara-karatta bura'nenna, jangan harap mencium bau surga. Ka surgamu kau main dulu janjang birisi'. Surgamu, wahai perempuan, ada pada suamimu. Dengarmi? Surga suamimu ada pada ibunya. Punna bura'nennu najanjang birisi' amma'na, tena tonna kau suruga injo bura'nennu. Ikau janjang birisi' bura'nennu, tena tonna gappa suruga. Ka suruganu na janjang birisi'. Dengarmi? Weh, tapi ya, dia orang mau pacaran, Kamu ko ale. Buagang. Ih, apanya begitu? Ini anak laki-laki nak kukupuang mantu. Kau mau jadi pemimpin, memimpin istri-istrimu dan anak-anakmu masuk surga? Nampa napakallak panjo tu nipimpinga. Bagaimana kau pimpin dia masuk surga? Coba mi punna bura'ne malla' ri bainenna. Nakana mae ri bainenna, "A'bongong-bongong tongko punna sulukko." Nampa nakana bainenna, "Apa bongbong? Sari'battang." Anjo bura'ne ja tonna buntu mae. Nampa malla' mako. Namereng tau suruga mana apa namanya? Nampa napakallakko. Tidak mungkin. Kamu pernah menjawab. Punna nakana, "Apa sari'battang?" Kana tomako, "Jari sari'battanga." Sigaretta. Asara-sara tong jari baik. Apa urusan kita dengan bura'ne? Kau kira suaramu lebih tinggi dari suamimu, bukan bentuk durhaka? Durhaka. Harusnya suamimu volumenya 10, kau 5. A'bongong-bongong tong taua sayang, punna sulukang balla'. Punna kuanu jadi. Kasarrinna bambang. Tidak masalah. Ketika mana tu dia suruh jaga apa? Kamma anjo mana nantamamu, punna kamma anjo baik baji. Apa yang dimaksud punna? Pasti na tombo rennu, ih, daripada di akhirat ilalang ko naraka sareba, apa saya? Enggak ada namanya. Ini kan bohong-bohong terus aku, bohong. Sama. Apa coba? Kan kalau nanti anak, ya cari mama. Harusnya begitu, pemimpin itu jangan mau kalah dengan orang yang dipimpin. Langngeremi? Maaf, malu, nonton. Langngeremi? Allah. Bodoh. Kalau istrimu sakit, rumah sakit Siloam nulappo. Karena teako punna rumah sakit pacconga, istriku tersayang, Pak Ustaz, langsung rumah sakit terbaik, Pak, siurunna barengku, mana siapa kubayaraki? Oke, istrimu. Apa salah? Tidak salah. Itu namanya tanggung jawab. Tapi angngapa punna tau toanu garring, nukana lego-lego parole mobala? Anu porasa. Susahji kodong. Ini yang tidak benar. Masa istrimu fasilitas terbaik kalau sakit, amma'nu nia' lego-lego pun. Mana lego lego anu, lego dengka-dengkangi. Apa anak buah nggak malu. Nampa ne benena, tantu musik kan anu, ini kau deh. Tutoa-toa injo deh. Masa nakusubang garring Siloam? Tutoa-toa kalau nusuro moyang ini. Tadi tahu aja. Aku lagi sigappa deh, karena tutoa-toa riolo balukang apa basunya. Harusna punna bene bagi tonja. Karena tau bene lagi bene punna kammanya bura'nena nanya apa. Salah apa jarang apa kan matoa punna garring saya bura'neng bura'neng. Anakna tau cilaka. Anakna ngaseng tau anakna mau keadaan betul aku. Pada kau nialle wajar kali passareang mako tutoanu tunu nikahi. Kan bura'nea apa na le'ba' kuniallea. Wattunna nikka tau nia' anjo manggena bura'nea kana kualleang mako anne anakku nikahi. Ikau ji nia' tau toanu kana iya. Patikka mako sayang anakku, battu kana alle anakku, allemi. Alle mako tu kali passareang. Alle tulimi. Alle tuli mako. Apa kau balik di sini poterangku. Apa perintah di mana? Ini memang orang kuasai tau anakna, nampa di suruga tau juri ramma'na, naluhuru bura'nea naluhuru. Kau sengaja bikin suamimu ini bermasalah dari pemuda. Harusnya kau sebagai istri apa support suami saya. Yang hidup orang tuata. Biarpun kita urus diriku, kalau lupa sama orang tuata, susah masuk surga itu saya. Harusnya begitu. Iya toh? Karena kusayangki, sayang orang tuata saya. Punna nalangngere'ko pun bura'nennu kana kamma anjo, nalangngerek tongko matoannu, pila bajikanna. Pasti nakana matoannu, "Allei injo tana luaraka anu, ka mati benena." Iya, allei injo raung pakimpang luaraka iya, kan baji benena. Mingka punna pakaballi-balli siko nalangngerek, nicumbu-cumburi matoannu, nampa nalangngerek matoannu, tena gappa baine bura'nennu. Jari gara-gara kau ji tu benea nabaji dalle'na bura'nennu, gara-gara kau ji tu nacilaka dalle'na bura'nennu. Kurang ajar apa? Diperhatikan. Baji tu matoannu kau ibu-ibu, pasti kurang tau ini leta. Ba, ba. Tuh, mana pun nia'na apa-apa nipassareangi kau bura'nennu cakku-cakkuna. Karena apa bene? Baji. Berarti kau main minting. Kau pernah nanya kan jangan ngakrab, pau kita kebetulan. Kamu kita sampai dulu. Lagi apa-apa yang ada di uang kok. Kau balik-balik sih. Saja gitu. Iya, jamaah. Gitu ya. Jadi ayo, sebagai laki-laki, ingat, tidak ada kata putus dengan orang tua. Sebagai perempuan, selama suamimu tidak memberi izin, jangan kau dahulukan orang tuamu. Jadi, karena ibu-ibu, sehingga gimana? Ih, karena kalau pernah nia' kaparalluang ri anak bainengku, tena makkulle, akkulle juga. Yang penting menyentuh bura'nenu itu tau baji' tu. Ya kan? Ya. Karena anak perempuanmu tidak boleh mengambil keputusan tanpa izin suaminya. Apa dia mengambil keputusan tanpa izin suaminya? Berarti dia melakukan kedurhakaan. Kalau keputusan itu karena orang tuanya, berarti orang tuanya ikut durhaka. Durhaka. Coba baca kisahnya salah satu perempuan yang dijamin pertama masuk surga. Cari di Google, perempuan yang pertama masuk surga. Kau akan baca di situ apa yang menyebabkan dia pertama masuk surga. Hanya satu, meninggal orang tuanya, Datang dikasih tahu. Mutereng totoanu, nitayangko. Apa nakana? "Mohon maaf, suamiku terlanjur pergi dan saya tidak minta izin kepada suamiku untuk tinggalkan rumah selama dia pergi. Dia katakan, 'Selama saya pergi, jangan tinggalkan rumah saya.'" Langsung itu karena nyata minta totoanu nyore. Nakana manna poeng, "Saya tidak akan pernah tinggalkan rumahku kalau tidak ada izin dari suamiku. Aku sayang orang tuaku, tapi aku takut kepada suamiku." Akhirnya apa? Nijamami totoanna, tena tu tidak mana tua. Datanglah kabar dari langit. Orang tua yang meninggal itu masuk surga karena anaknya taat sama suami. Kade mange injo-injo anaknya durhaka, orang tuanya juga celaka. Karena gara-gara ia mate, na tena nataat anaknya ri bura'ne. Itu, punna nungai totoanu ya, bilang aja bura'ne. Tapi ini pengajaranku ri amma'na, "Sayang, mau boleh tama suruga injo matoangku." Nah, itu maksudnya. Syukur, mulai tama di suruga dia maba'leang saya bapak ke sampai balla. Makanya iya, mari bilang dia. Kau taat kepadaku, orang tuamu sukses mendidikmu menjadi anak yang taat sama orang. Kalau apa, sama suami. Mingka punna nukullei tama naraka balleang totoaya, kenapa totoaya mah? Makanya tidak jadi bilangnya, dan tolong. Aduh, musik kok. Jadi punna lagi, oh, totoanu balleang naraka itu. Temi, punna toto, emak, punna bapakku naraka, kau tahu banyak wai. Jadi kok bawa ini mami. Oh, karena tena nanusare injo karena apa lakkulle sadar. Seperti itu ya. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan malam ini sudah jam 10. Kita doakan dulu almarhum, almarhumah Hajjah Nur Sia Deng Jintu. Kita baca Ummul Quran Suratul Fatihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lil muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, wa khususan ila ruh almarhumah Hajjah Nursia Deng Jintu. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Allahumma inni minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, wa khususan lahu almarhumah Hajjah Nursia Deng Jintu. Salamatan fid din, salamatan fil kubur, salamatan fi yaumil hisab. Dakhalal jannah. Allahumma ij'alna al-kubur ila almarhumah Hajjah Nursia Deng Jintu raudatu min raudatul jannah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Cukup sekian apa bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan saya. Saya Uas Lawang, Ustadz Abu Asrar Supardi Lawang dari Jakarta. Yang kalauka di Tala-Tala, Kecamatan Galesong, Pantai Takalar, Provinsi Sulawesi Selatan, dan Republik Indonesia. Panjang umur, kita ketemu lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.